Ay ne. Ba ni meehaw, ni ma du haŋ kaŋ ni te windo ra. Ni si ka ga goro fuwo ra, hay kulu si kala ay neeya, kala day da i na ni ce ka ga te ya-cine ga ma du ga fatta. Jinay go ga furo fun nangu kulu. Batama ga ziibi ya-cine. Wo-ne nin ize way cine, ni cine ize way go boro se batama ra, a ga hima ga te. Sohõ jinay ɲumyaŋ wo ni bay manti ay goy no ba kaŋ ay go ga a te. Mana ay di jinay ɲumyaŋ, ay wo ay jingar bankaara hala sohõ i mana a te ay se, caley wane kulu i n'i te, mate se no ay ga te ka ga jinay ɲum? Meehaw, ni kande sanni taji. Jingar bankaaray, ni wo di ni baaba ga alhaali haraŋ kaŋ ga jingar bankaaray te ni se. Ni baaba sinda hay kulu fa. Nooriizey kaŋ go a se nga no ni di a fatta nd'a ne nga go ga koy cimsi ceeci. To, yaadin ga ay wi si te ay se jingar bankaaray, caley kulu no te kala ay hinne. Ni caley, nin da ni caley afo no, da boro sinda day ni ga du. Boro fo duura hane no boro ga du wala? Guna koy sambu taasay handi kaŋ go haywa din boŋ ga kande ay se ne. Ay wo waati ay se jingar bankaaray, jingar bankaaray zeeney no ay ka ga jingar da, ay wo si ka ga jingar da izeeney fa ay caley kulu ra. Bankaaray zeeney wo si jingar. Da boro sinda boro si goro. Wala jingar wo-ne binde bankaaray jingar no? Ay wo jingar wo-ne manti bankaaray jingar no. Manti sohõ no ay ne. Da ni lakkal tuna kaŋ go ni ga jisi. Sambu kande ay se da gomba, ay koy gomba din. Haba. Adamayze boro si lakkal daŋ ni boŋ ga. Jingar wo-ne ŋwaari jingar no, manti bankaaray jingar no. Ay caley kulu go jingar, go ga te jingar bankaaray hanno. Ni caley gonda no me, ni caley gonda, ni sinda. Ma hin suuru, jiiri kaŋ Irkoy na ni no ni ga du. Amma haray ya kay si ba hala ni ga du a ni baaba ga. Hay kulu. To, da a sinda ni wo ni si hin ga te ay se manti. Ifo no ay ga te ni se? Ifo no ay ga te ni se? Ifo no ni di ay se? Wala ay go ga neerandi no, ay go ga neera, wala ay go ga baru? Ifo no ni di ay se? Ay si ba furkutaray ne. Koy day ga fun ay boŋ da hay kulu si ni ga kala kazaamataray. Batamo me da me jinay ga furfuru a ra nangu kulu da kazaamataray ma fun beene a fun ganda. Boro kulu kaŋ ka ne ga di jinay go day ga furfuru anduɲɲa ra. Wo-ne muraadu no boro se. Hayo no go ga ni ganji ba hiijay. Ni baaba no ya dala saase. A si hay kulu hanse nga boŋ se, a sinda fuutar kwaaray ne. Mo sonka fa binde ba cimso Irkoy boŋ, kala day da a te buka boŋ cire. Amma ay si bay nangu kaŋ a ga funu nd'a. Zama ay bay dalayzey ka kunsum ga fatta ya. Ay si ba hala i ga hin ga cimsi te a se. Za a koy habu ga ka sohõ, za waati fo no a fatta ne habu no nga go ga koy. Bora kulu no ya i go te faati kayna yaŋ kulu te, hinne no si te jingar bankaara. Faati kayna yaŋ te, faati kayna yaŋ baabey ganda no me. Ni baaba sinda. Ha? Ni baaba sinda, to man no a ga funu nd'a wo? Wala ay no ga koy ga ay boŋ neera ka ga te ni se jingar bankaaray? Hey, meehaw. Boro ma lakkal daŋ ni boŋ ga, ni ma. Hay fooyaŋ ba i mana salaŋ boro se, boro bumbo ga a bay ni se. Boro ga a bay ni boŋ se, ba i mana salaŋ boro se. Wo se ni si du muraadu kulu kaŋ ni te ay se windo ra, kala nin day ne ga toku. Meehaw hey. Ma bay ma tun ga du dabari kaŋ ra ni fun, ni ma. To, ifo no ay bay ga te, ay wo jingar bankaara din ni ma te ay se fa, day mana du jingar bankaaray, ifo no ay ga te fa? Me fiti me daabu kulu si kala jingar bankaaray. Hunkuna ga ti jingaro wala suba ga ti jingaro? Ha? Da boro ya bana ga ci, ni ga kay ga hangan ga di, hala ni ga du wala ni si du. Ay boŋo bumbo day man ba ga ture, ni say no ay ma koy ga ay boŋo turu. Ni say no ay ma koy day haŋ kaŋ day hala ni baaba ma ka iri ma haŋ kaŋ go a do. Ni ga naŋ day hala a ma ka. Ni cimso no? Ifo ga ti cimso wo? Cimso ne killaw izey wo. Hey, meehaw baaba ye. Meehaw baaba. Ifo no? Ha? Ifo no koyne? Cimsi fo no ni se no-din wo? May? Susubo ga, wallahi, susubo ka sohõ meehaw si kala nga mo ga. Jingar bankaaray. Ifo no a ne? Jingar bankaaray. Buliyo ni se hay fo daŋ boŋo ra? Hay fo fo no ga daŋ boŋo ra? Ifo no ay se? Zanka no gonda hay fo daŋ boŋ ra yaŋ, a ga ba jingar bankaaray hangasinay, nga nd'ay ga barbare care banda, a sinda jingar bankaaray, ni no ay hay fo daŋ boŋo ra. Hay fo no ga hin ga furo a boŋ ra? Wo-din mo no ni hima ga ci a se, a ma bay kaŋ ay sinda hay fo. Ay sinda hay fo. Wo-ne bumbo nga kala Irkoy. Ay walla si ci, ay si ne hay kulu. Ni si ci? Ay, ifo no ay ga ci a se? Ni si a lakkalo ye ganda? Ay si lakkalo ye da hay kulu. Ay si lakkalo yadda hay kulu. Da manti yaadin nin no ga fatta ga ne ni go ga koy cimsi feeji ceeci. Day ma killaw soodi soodi ka ga catu ay ga. Ka nango. Kwaay beeri, kwaay wolfu wolfu marje no ni se? Wolfu wolfu, ay wolfu wolfu no ga te meehaw se. Wala wolfu marje no ay se binde? Wolfu wolfu no da ni na afo ɲuma ka no, da a fatta i ga ne wane, a ɲa wane no. Meehaw cine no ga wolfu wolfu da ga konda man. Wolfu wolfu wo gonda boro kaŋ ga a daŋ da boro kaŋ si a daŋ. A ganda wala zaman talbeeri bankaaray no i ga sambu ka ga ɲuna ga daŋ zanka kayna ga. Booriyo, ay ga sanni fo ci ni se. Ni ma araŋ ma goy da haŋ kaŋ go no. Ni ma, ni meehaw. Ni lakkalo ma si koy nangu kaŋ iri wo mana to. Ni ma wala? Meehaw ya di boko day zama day kaŋ nangu kaŋ ni kala kulu ma bankaaray. Zama ay ga furo a se nga goroŋayze yaŋ no din. Goroŋayze killaw ize hinko no iri ga ka ga wi windo ra. May mana ŋwa, may mana. Allam yo, Booliyo, goroŋayze killaw hinko wo no sohõ, hala ni daŋ kusu ra ga zargandi sohõ. Ay ŋwa afo, araŋ boro hinka ŋwa afa. D'iri fatta boro fo ga bay haŋ kaŋ iri ŋwa. Ya ŋwa goroŋay, iri nda meehaw ma ŋwa goroŋayze fa. Ni mo ma ŋwa. Ay mo ma ŋwa afa. Iri gorokasinay me. Gorokasin fo. Iri wo si gorokasin fo kulu no. Gorokasinay si gaabu, i si bay iri wi, iri mana wi. Dumbari jina kaŋ i samba iri se, nga no iri ga samba afo se. Wo kaŋ ka banda iri ma afo mo no. Ifo dumi dumbari jino jina? Cimso me. Meehaw ba dabari barmay ni boŋ se. Sohõ cimso no iri ga ka ga goro windo ra. Ni si du dabari kaŋ ni te, ni ga du ni boŋ ba hinciniize fo kaŋ ni wi. Yaadin no goono ga te. Kala gorokasinay dumbarey kaŋ i na ni no. Yaadin no goono ga te. Nga no ni ga fay ga no borey se koyne. Ay ne yaadin no goono ga te. Ni ma wala? Ay ya kaŋ ci nga te wala? Yaadin no goono ga te. Wo kaŋ jin ga windo ra, nga no ni ga no ni gorokasino se. Hino da afo ka a banda ma no wo kaŋ ga guna ni ga se. Amma day boro si hin waani te. Hini waani kay, manti hini waani no. Zama boro da ni mo, boro si jaŋ ni hinciniize fo kaŋ ni wi kay. Boro ga jaŋa. Hay fo, he, wo-din banda mo koyne mana, i ma si bu da jaw fa. Wallahi i ma si bu. Ay wo kay ba folloŋ si day. Kaŋ se d'i bu kulu jaŋa kulu ga beeri ni ga. Wallahi ay ba folloŋ si day, jaŋ kulu mo ba wo-ne. Jaŋ kulu day ba wo-ne. Ay di no zanka tun kay, a ga ne i ma kande haŋ kaŋ si. Ni ga jaŋ ga lakkalo ye ganda. Lakkalo ye ganda wala, zama boro kulu, zanka fo kulu no si ba nga ma ka ga jingar nga caley ra nga go koonu. Nga si ne ay ma jingaru nda bankaaray, nga mo ma jingar yaadin. To, ay ya ga bay day, boro wo no ma beeri ni ga. Ni ma wala? Boro mana du wane mo no. Boro mana du wane ga ti ifo? Wallahi wane da. Hey, Buliyo, hey, Buliyo. Ma si daŋ kocciyo hanga ra. Ifo no si daŋ a hanga ra wo? Ni go ni ga ne sohõ, sohõ da ni na walfo walfo ɲuma ka ne a se. A ga, da ni na ɲuma ka fa a se, ka ne a se. A ga bay nangu kaŋ a funu. Ma ka ni me ra. Mate no ay ga te g'ay bankaara ɲuna ga no? Zama ni go ni ga ne ma hin waani te. Mate no ay ga te ga hin waani te? Hin waani ga ti ni ma iri bankaaray yaŋo wala ma cimsi ceeci ni se yaŋo, nga ti hin waani. To, jaŋay to ni ga no din. Da ni si no a se, koy sambay kwaay beerey ra afo ga ɲuma ga no a se. May si wo-din ya ga te? Ay koy ma iri wo kokoro meeray. Ay no kokoro ga meeri. Ay kokoro kay. Waato kaŋ cine, ni wala ni ga cim. Zama waato kaŋ cine ay gonda din, a sinda bankaaray kulu dumi kulu kaŋ ni mana haw. To nga ti kokoro meera me. Ni ma. Nga ne a so ize way folloŋ. Taayaŋo kaŋ dumo ni ga daŋ bay kulu si a daŋ. I dumey no ni ga ya. Ay, sohõ ay si du hay kulu. Ay no si bankaara, amma ni wo goro ga bankaara. Oho, ay goro ga bankaara. Sohõ binde ay funu bankaaray. Ay goro ga bankaara, amma sohõ ay funu bankaaray, wala? Ay mana ne ni funu bankaaray. Ay funu ya. Amma ni ya, nin kaŋ ti dottija, ni hima ka te lakkal. Lakkal ne, lakkal no ay si te. Lakkal ye, lakkal no ay si te. Ba ni ize way, ize way kay, ɲaŋo no ga boŋ ye. Araŋ goono ga maa haŋ kaŋ ga kana ga foy. Araajiyey ra, borey bumbey goono ga i ci, araŋ bay kulu ma si te haŋ kaŋ si a gaabi ra. Araŋ ma ne araŋ borey gaabandi ga daŋ, araŋ wayborey ma borey gaabandi ga daŋ haŋ kaŋ i si hin ra. A si te. Ifo ga te haŋ kaŋ i si hin? I ne ay ma si ŋwaaro hasara, i ma si nooro bate mun. Ga naŋ ni ma si jingar. Wo no ga naŋ jingaro binde, jingaro binde da ni mana hay fo te a ga, may no ga bay? Wallahi borey ga bay. Ifo se borey? May no ga bay? Ay ya, wallahi, ay wane sanno day tay jin ay. I mana sanno hã, i fu no, ni follo no. Ni jaase ay se ni ɲa. Wallahi nga ya day no ya nin no ya. Ni jaase ay se ni ɲa. Oh, ay caley kulu ay hinne no si du jingar bankaaray. Ni caley kulu ra ni follo no, ni caley i go ga bay haŋ kaŋ ni goono ga hawru kande. Haŋ kaŋ ay koy ka day feeji fo sohõ, d'ay fatta koy ka day hayni saaku fo mo, saaku fo ka ka daŋ wo ra sohõ. Baani da alaafiya, boro kulu si di iri haawi. Hayni saaku mo saaku kaŋ ga naŋ ni ga hin ga hayni saaku nda mo saaku day, amma ni si hin ga feeji day. Ay no ga bay nangu kaŋ ay fuwo furkuyaŋ do. Ay no ga ay fuwo furkuyaŋ do. Araŋ ga ŋwa, amma cimso no ay ne, araŋ ma a doro sombey ga. Wa te haŋ kaŋ araŋ di. Boro no ay kaŋ ay kande wo, ma biya m'i zargandi. Kuri kula fo. Jam. Da mana kuri. Kuri go killaw izey ra. Ay ya day ba ne. Hay kulu kaŋ ni te ay se jingar bankaaray. Kay, baaba kaara. I te ni se jingar bankaaray, i te ni se jingar bankaaray, ni fondo no, sohõ ni si bay nangu kaŋ goroŋay si hin ko wo furo. Wo kaŋ ay ne ni ɲa ma te a wanji. Ifo no ni ne ay ma te? Ay ne ma ɲumi ni wala fo ga no. Ayya, sanni wo-ne wo ba haawi si boro di boro ma ci zaati. Ba ni zaari fo hari kay, boro ga bay mate kaŋ no ni ga te ka funa lutu. Kaŋ ga naŋ ay bankaaray no ay ga ɲunu ga daŋ me haw ga a ma koy caley ra. A ma hima i ra mate, baray no i si. A ga ganji i ma ne ize no. Wala a ganji i ma ne ni ize no. I ma ne boro ize no bumbo ga boro haawandi. Haŋ kaŋ si ɲa hayyaŋ nda baaba hayyaŋ ka boro ga. Wallahi a ga ka, zama i ma ne boro ize no bumbo ga boro haawandi. Ifo no ay bankaaray ga hima me haw ga? Kala a go yarba yarba ga hima da ga baray no i si. Biro no ay go ga goy. Kaŋ haawi ga di i ma ne cimi. Biro no ni go ga goy. Bankaaray kaŋ a fatta nd'a. Ni si ga goy biro boŋ, ni si ga borey ŋwaayandi. Kaŋ ni si ga goy biro boŋ se, ni si ga ŋwa. Manti ŋwaari no jaŋ borey se. Wo kaŋ ni ne ay ma te no ay ne. Ŋwaari mana jaŋ. Hunkuna feeji go 6000, 7000. Hayni saaku marje no a go. Ay ya, ba araŋ ga margu margu no, araŋ ma te day ga jingar. Margu margu kulu si a ra, ni boŋo ni lakkalo ye ganda. Ngey ka ba ni tun ga no chaise wo. Ay si tun. Ifo se ni si tun? Ay zama ay go ga goro se no. A kay tun day ni ya gay no chaise wo. Koy day sama fo k'iri ma faakaara. Ay wo go da ni harmu no konda go ga ne wo za day fatta no a ga tun gay no chaise wo. Ay wo bumbo yarma no, ay bumbo day ga ba ni ma koy se sambu kande se no. A ba. Wallahi. To, yaadin no. Yaadin no. Ngo, ngo, sohõ da ni ga hin ga beerandi, yaadin no ni ga hima ga ay mo beerandi. To, da ni arkusay no ka, sohõ ay ni ga tun ga i no nango. Ay mo ni kurɲe no me. Mate kaŋ cine ay ga i beerandi, yaadin ga ni mo hima ga iri beerandi. To, yaadin ga ni hima ga ay no mo ay ma goro me. Koy day ga samma fo k'iri ma goro faakaara. Ba wane wo say say wo. Ay na ni me kar day no za hano ga di hala ay kwaasa. Abin day si kwaasay. Wane manti kwaasay, ni mana kwaasay day. Manti ya-cine ni kwaasay day. Ay kay na kwaasay day. Day si kwaasay hala te doŋ ay si ne. Doŋ ni no koy sambu se kande ay se ni goro. A ba. To. Gayka. Ifo sanni ra no, Safi? Ifo sanni ra no? Ay go ga iri faakaaray te no, ifo sanni ra no. Manti alboro no ay si salaŋ nd'a. Zama araŋ ga se sanni te, tun ka te ya-cine, ifo no araŋ ga tun ga te wo? Ay go day ga faakaaray, ay no chaise no, ay ne a ma koy ga sambu a Ay ma kosongo bay ga ne hala yanje fo no araŋ go ga. Jam, ay koy ga yanje. A ba. Bortaray foori ga ga yanje da haya mana te. Safiyatu, sohõ ay foolo wo kaŋ ay gisi ne zaabi kay ne ma sambu za ni mana daŋ fuwo ra. Ay fay da ɲana ga no, bumbo no ay ma tun ga sambu. Wo-din ya si te taali. Sohõ boro goy wo day kala day da i ne a ma te. Kurɲo no ga fun goyo do za zaabi a ma jinay gisi. A mana to kala i ma salaŋ bora se. Hayo ma sambu ga daŋ fuwo ra kala day ni ci ni se. Hay kulu ni ga ba kosongu. Ay ga kosongu walla. Ay ga kosongu walla. Zama araŋ go kurɲe beenandi bumbo no a si waani. A ka ga day mana ci a se no. Ay tonta ne ni ma foolo wo daŋ ay se fuwo ra. Wala zama hay fo si a ra se. Hay fo ga a ra kay. Hay fo si a ra kay. Sohõ da ham no foola din me fo ni si a naŋ no-din. Ham. Kala da hamo may ga di. Ay kala ni ma haŋ kaŋ ra ni armo ay se wala? Haŋ kaŋ ra ni armo go, armo si cimi ci no. Ifo cimi no ni go ga ci? Cimi no wo-din. Cimi hari go no me kaŋ ni si ga i te. Nga ti wo fo? A to kala day ay ci ni se. Ke se mamma. Bay man ci ni se ni ga bay me. Hala ni ga te foolo sambu ga daŋ fu ra sanni. Koy ga te jingaro no a go ga kaari ya, ay mana bay hay kulu kaŋ ra a go. Jingaro wala? Jingar bankaaray si. Kala day ma soola ma fatta ma koy kwaara ra ma ye ga ye ga ka. Muraadu kulu si ni se. Ay si ga muraadu te? Man muraadu? Ni si ga ŋwa? Day ma. Day go ŋwa, ay si ba bankaara. Ni si ga bankaara? Man bankaara. Wo-ne wo kaŋ go ni ga ifo no? To, jingaro se ay si ba. Irkoy m'iri cabe jingar. Ay, jingaro kaŋ Irkoy n'iri cabe, haŋ kaŋ ga te suba da. Kaŋ boro mana di hay kulu. Hay kulu danga ifo cine. Araŋ si kande neewo kala day da araŋ fatta kwaara ra, araŋ ma soobay ga nooro wi. Safiyatu, ye ka kay. Da iri na araŋ hã, dala araŋ si a ma. Kay, ye ka kay, da ni ga salaŋ mo, ma naŋ boro fo ma salaŋ. Ni go ga hangan ay se wala? Ay go ga hangan ni se. Ay ne, ifo ga ti ni sanno kaŋ ni ga ba ma ci? Aw. Sanno kaŋ ay ga ba ay ma ci day no ay ci ni se din. Ay ne Irkoy ma iri cabe suba wala? Suba ya aloomar kooni se a ka me. Suba ya aloomar kooni se a ka. To, hin suuru. Hay kulu a si kala Irkoy kambe ga wala? Wo-din wo kay. Wala manci yaadin? A walla go Irkoy kambe ra, amma day haŋ kaŋ ga bankaaray te ya kay, a si, a mana mongo nda ni. Jingaro manci bankaaray wane bumbo no. Ay ne wo-ne wo manci bankaaray, wo-ne bankaaray cindi si a ra pat. Bankaaray mana ka ma sanku fa haŋ kaŋ cindi. Wo fo no cindi? Wo fo no cindi? To, kwaaro kulu borey, i na ngey feejey day, nangu kulu kaŋ ni ganda ni ga ma feejey, ni go ga wi no. Amma ni ya day ba. Fonda kwaara borey sanni. Hinciniize ni mana day kala ni dira. Fonda day kwaara borey sanni. Ay si fay da i sanni kay. Mate no ay ga te? Safiyatu, manci hunkuna se fa. Hunkuna se day. Wallahi. Feeji marje no ay wargazey day ga windo wo ra. Hala i ga te bumbo kala da cat. Handu hinza hinza ham ga goro ni se fuwo ra. Nangu kulu kaŋ ni ham ham. Ni yooje ni taasa ra ham no. Handu wane wo hamo, ay si ba a ma goro ay taasa ra no. Ay ne ma hin suuru wala? Ay ma hin suuru, waati kulu ay ma hin suuru. Waati kulu mo si te afo, wo kaŋ se ne ma hin suuru mo no. Wo-din mana hay kulu, Irkoy do hay kulu si gaabu. Ne da suba ga ku fa Irkoy se, a ga ku. A ku kay da sa mana gaabu nda ni. Ay ga ba kaŋ ga te no. Ay si ba hay kulu kaŋ ga te. War kala day ni salaŋ. Irkoy ma te ihanno. Feejo wo jiiri kulu kaŋ ay ga day, Safiyatu, manci ni no ga ne ma day. Jiiri kulu kala day da ni di care taali feejo wo se. Manci feejo wo se. Ihinka hinka, ihinza hinza no i ga wi ne wo. Ifo se ni te ni wo gorŋo me koy? Araŋ ti wayborey kaŋ si hala i ga te no, hala i ga te no kala day da iri nda nin furo care ra jina. Manci day i go ga te. Manci mo nin no go g'i te wala? Manti ay no go g'i te kay. To ni ga hin suuru mo ka ga guna ga di hala a ga te wala a si te. Ay si bay wala. Araŋ muraadey go araŋ se kaŋ araŋ ga hin ga te. Iri muraadu fo no? Ay muraadey kaŋ go ga araŋ za kay no. Fu wane ga araŋ za kay no. Kwaara wane no ga araŋ za. Irkoy beeri. Waani waybora araŋ taabi. Wallahi ni si hay fo bay. Ifo se wo? Ay wo sohõ day ay ma sohõ ay go hay fo muraadu ra sohõ. Ni si hay fo muraadu ra? Ay go a ra sohõ. Ni kay go hay fo muraadu ra. Ni kim. To, Safiyatu, ma si suuru ni ma. Hala ay ma koy ka. To, koy ka. Oho. Irkoy ma handu. Ni ma wala? Irkoy ma handu. Oh, ay wo, ay gaabu nda feeji bo. Ni ma wala? Feeji wo, ay wo se feeji manti fuutari. Wo-din mana nin no ga di suba, suba wo danga a si ni ga te. Ay ne ni mayo ga kay. Zaaro ga ku. Feeji mana gaabu nda ni. Ha? Ay ne ni mayo ga feejo mana gaabu nda ni. Amma da ni fatta sohõ a ga fun ni boŋo cire. Feejo wala? Aha me. Hin suuru ga di hala ay ma koy ye ka. Da feejo si ni gar neewo. To. Ifo ga jaase feeji? To koy, Irkoy ma kande feejo. Ay ya feejo ma ka day no ay ga ba. Day ka, ni di ni arme jiiri iyye mansontaray ra. A day mana du hari ye hari ye kaŋ a ga gisi nga boŋ se day kaŋ da iri tun day zaari folloŋ a ga iri muraadu feeri. Kala nga ne waati kulu da jingar ga ka ga to kala day da ni da hay ga daabu. Wo-ne wo ga te a se mo. Ni mo ma hin day suuru. Ifo no ay ga hin suuru waati kulu? Ni mo ma hin suuru, suuru no ga hay kulu te. Ifo suuru? Suuru waati kulu. Manti day iri go ga ŋwa, iri go ga haŋ a wasa me. Iri go ga ŋwa, iri go ga haŋ, ni bay kay manson beeri a cine. A cine manson beeri kay, a kwaara hima ka a ma cine se. Sohõ nango wo kulu, boro kayna yaŋ go no fa kaŋ yaŋ si to ba a goy. I day go ngey kambe himso te. Day ni ga bay haŋ kaŋ a go ga koy ceeci no sohõ ka fatta. Sohõ kulu no a ga ceeci. Ba sohõ no a du a ga te. Cimsi wo waati kaŋ boro du a. Walla ni arme sinda haali day. A walla gonda haali. Jiiri kulu nga ne. A walla gonda. Sinda haali walla. Gonda walla. Nin no ga faasa a se sohõ kaŋ. Ay si ga faasa a se walla. Cimi day no, cimi kaŋ i ga ceeci. A manti yaadin no. Wallahi. Faasa yaŋ no, zama ni manti nga kay. Guna nangu kaŋ a go. Hay kulu kala day ay ne a se a ma ci. Ay wo ka a hima ba cimsi feeji, ba ay mana ne a se a ma kand'a. A hima a ma kand'a zanka ay ma du hay fo kaŋ i ga ngey no. Sohõ da i na cimso te, waati ga no i ga di ga soobay koy fu me waaney ga kay ga ne ham wala? Salaamu alaykum. Salaamu alaykum. Amin alaykum salaam. Himba. Ni go baani? Ni duma sohõ? Baani samay walla? Alhamdulillah. Hala baani samay walla? Iri walla ga saabu. Hala baani walla? Mate araŋ go day? Mate fu day? Samay wallahi. Hala baani samay walla? Mate jirbi hinka? Hala baani walla? Baani samay wallahi. Samay wallahi. Alhamdulillah. Tinni way. Kande iri se seezu no. Araŋ go baani day, Kimba? Kala baani samay wallahi. Samay wallahi. Kala baani wallahi. Alhamdulillah. Kala baani samay wallahi. Walla ga saabu. Mate ni jama? Ay walla go no. Ay go no wallahi. Ba sohõ no, a no se za ma goro. Uwargida, ni go baani? Baani samay wallahi. Baani samay wallahi. Alhamdulillah. Mate zankey? Samay no wallahi. Ni ma dalli. Ni go day laabo ra? Ay walla go no. Bismillahir rahmanir rahim. Ay. Alhamdulillah. Araŋ go baani day? Baani samay walla. Samay walla Kimba. Baani mo? Samay day no. Samay koyne? Samay walla Kimba. Ay day wayna zaŋ wato ra ni ka ka furo ya-cine, ay ga bay hala baani wala manti baani. Yaadin no, samay day no. Oh, mate ka te? To. Mate jingaro, araŋ go a soola ga wala? Wallahi. Oh. To. Iri go day. Araŋ go day ka ci mate? Iri go day wallahi. Suba ka ci jingaro me. Wallahi yaadin no. To. Jingaro kay suba no, farilla no. To. Nga no araŋ te mate? Ay ma ne wallahi, wallahi. To, sanni no me Kimba. Oh. Jingaro ma te suba ka ci sanni. Manti jingaro teeyaŋ. Oh, oh. Haŋ kaŋ go a banda me Kimba. Jingaro hay kulu si a banda bo, kala boro kaŋ na nga boŋ taabandi. Haba? Wallahi, na dogonay te bora kulu se, zama i ne boro kulu kaŋ sinda a ma si ni ma boŋ tinar sandi. Wo mate i ga ne a se ma sohõ, m'i duma sohõ, hunkuna, boro si deeday kala ni hina. Wallahi yaadin. Haŋ kaŋ se no ay ci yaadin Kimba. Yo. I si boro kaŋ te hinka hinza day no i ga ne hay fo wala? Oho. Irkoy tamo kaŋ go ga kay, manti a sanni ra day no ay go. Oh. Feejo me. Oh. Oh, i si tiŋa ka ti i ne da boro gonda hina ma si te hinza wala itaaci wala ifooyaŋ wala? Wallahi. I si da boro mana du a fahamo ha. Wallahi kay. Bora mana hima nda a ma nga boŋ tilasandi zama ay wo ni di sohõ feeji hinza wo kaŋ go no kay. Irkoy ga di faalaney duway. Afo kulu kaŋ ni goono ga di 10000 no ay n'i day. Zambar marje Kimba? 10000, 30000 no ni di go kay a feeji hinza din kaŋ waani kay no, i kay no windo ra feeji zankey feeji no. Manti ay wane no. Yaadin no. Zankey no goono ga fooru ga cimsi. Yaadin no. Zankey bumbo. Zankey. No go ga fooru ga cimsi. To, ma bay Kimba ay wo wo-ne wadde say se, zankey wane wo-din mo say se fu. Wallahi, manti ay ga zeeri Irkoy no ay ne ni se Kimba. To, sohõ ifo no ni ne ma sohõ m'i du? Kimba, ifo no ay ne bine? Talka gonda neeyaŋ no, ay ne ga ban. Talka gonda neeyaŋ? I ga i neeyaŋ fo no ay se. Ay se no se ni gonda manti talka. Haŋ kaŋ no ay ga ne. Oho. Kulu ay na ne. Ay ne ay wo kwaara sinda ba wo kaŋ no ni day zankey se i ma cimsi wo ga fooru. Sohõ ifo no ni ne? Haŋ kaŋ ay ne day ga ci araŋ kaŋ si Irkoy dogonandi. Ay ma du haŋ kaŋ ga day feeji wala. M'i du hando me da me. Mana du feeji ka day kala sohõ kaŋ suba go jingar no ni ga feeji ceeci. To Kimba. Jingar cin. Wallahi yaadin no. Yaadin mo no hara ka da. Zama ay kar beene, ay kar ganda Kimba. Hay kulu manti. I si boro ga ceeci day no kala day wala. Hari no furo cankwa ne. Ay ne sanni no ni kande ga ni bay mo ay kwaara ya. Hay kulu no si te da manti tinni way bay. Za tita ka. Za tita ka ka. Ay kwaara tinni way si sanni kulu te kaŋ a sinda baaru. Ni go no ba? Ay go ga ma. Day wallahi manti sohõ cin no ni hima ka ka cibsi feeji ceeci. I si Alhaji boro ga ceeci wala? A'a, manti ne boro si ceeci no. Amma cibsi feeji wo, yaadin ni ga haw. Tinni way. Sanni no, ma sohõ m'i du kande ay ga. Sohõ jingar cino way ma kande feeji. Feeji? He, feeji me war gida. Ay man so kayna alwaato wo kulu ni mana ka ga feeji hã. Kala hunkuna cine kaŋ ni ka ga feeji hã. Haba. Ay mo mana ci ka ba. Ni koy za gayyaŋ kaŋ ni mana ka ga ni feejo ceeci za gayyaŋ. Sohõ mo kaŋ alwaato go hunkuna suba jingar ni ma ka ga feeji hã. Feejey wo kaŋ ni go ga di wo, feejey wo ba afo si fatta i ra ne. Feejey wo, feeji ba afo ni si di ga ka windo wo ra. War gida ay, ay lakkal si feejey wo ga. Tinni way. A mana to ba ni ma salaŋ bo. Danga ay wo nin say dandi day no hala bay ga caase, ay ma caase. To. Tinni, ma sohõ nangu kaŋ ni go. Ni ga fu cina marje fo nda marje fo. Sohõ kala jingar cin susubay ga ci jingar no ni ka ka ne a si to ni ka feeji ceeci. Zama se ni ma i ga ne ay Alhaji ay go no wa feejey go ay kwaara ga tar wa. Ni ka ka feeji sambu wala? Manti yaadin no, Cimba. Tinni way, sohõ ifo ni ne a se din? Ifo no ay ne, mai gida? Sohõ day ga ne kaŋ wane feejey wo kay, kaŋ a di ay wo kay, feejey wo ba afo no i si ka a ra. Zama feejey wo i si no ga feeji ba afo no. War gida, ni lakkal kanandi, ay mana ka feejey wo se. A si lakkal da ka feejey wo. I si a beeri nda feeji wala? Feejo doŋ za gayyaŋ a ka ka nga feejo hã ni ga. Sohõ cine no a ga ne nga ma ka ga feeji ceeci. Irkoy beeri, war gida. Subu go jingar. Ay go ceeci no ga no, ay go ceeci no ga no, sohõ ay di day ceeci beene, ceeci ganda. Haya mana te. Tinni way na sanno ban. Tinni way. Tun koy fun ni muraadu. Ay kwaara wo, da Tinni way salaŋ kulu sanno ban. Ni go no ma, ay Alhaji, ay Alhaji kaŋ ni go no ga di. Feeji 16 no ay zaban kwaaro ra. Bi ka ka hunkuna. Man ni go? Boro yaŋ za hando mana kay no i ka kay hã feeji. Ay na soola, amma hunkuna cino, ni may kwaara i ne feeji yaŋ zumbu no ga feeji yaŋ ma ka. Ay ma sambu i ra afo ka ni, wo-din si te fa. A si te. Ay ga bay mo kaŋ maaso ma i du manci hay fo ka kande ni. Ni ka no m'ay ceeci yanje. Cimba. Ay ne hã. Cimba. Ay go ga ma. Hay fo no ay ga ci ni se. To, salaŋ ka ka. Hey, Cimba. Cimba, araŋ ma Irkoy bay. Iri ma may bay? Ma Irkoy bay, Cimba. Ay ma may bay? Ma Irkoy bay, Cimba. Ka bay da hay kulu kaŋ i na adamayzo jiiri ga no, Irkoy day ga no a se. Manti boro fo, manti boro hinka. Ne haasina iri na adamayzo. Ne haŋ kaŋ jiiri kulu du. To, hay kulu kaŋ ni du, Cimba. Oho. Iri ma ye ka lata kwaarayzo. Oho. Hay kulu kaŋ ni du. Oho. Ka bay da Irkoy day ka no ni se. Nga ka jin ka. Manti ni gaabi, manti hala ni ga sogo nda borey, wala hay fo. Irkoy day ga daŋ ni kamba ra. May ci zama ay sinda a se, Cimba. Han kulu ma sanno wo salaŋ ay se. Ay na hã. Miidu, da beene hino ni ga furo, da mooto no ni ga furo, da ni ga deesu no, koy ne Irkoy se a ma ta ay ga. Astagfirullah. To, ifo ni ga ne? Ay na astagfirullah. Sanni mo, sanni mo ga ban me ra. Ay mana ni sanni ya mo. Nooru kooni sanni no ni te, ay mo na ni jaabi. Cimba. Ka m'ay jaabi. Ni no g'ay jaabi. Ay ga ni jaabi. Ni ga sinda. Nin talka no g'ay jaabi. Wallahi yaadin no. Talka wala? Nin talka biyo no ka k'ay jaabi. Irkoy s'ay no suba wala? To, koy ku. Manti talkataray ra day no ni jin ga goro, Cimba. Ni goro talka bo. May ka goro talka? Nin. Ni g'ay talkataray bay. Ay walla ga a bay, Cimba. Ay talkataray si ni me. Ay ga a bay. Hano kaŋ ni ga fuwo cina. Subu fu ne ay say ne wo. Ga wo ne wo cina ni se. Ay, kaŋ na say fo ni cina. Ba ni hima ma Irkoy bay. Ay ne ni ga ba. Iri nda nin goray, Cimba. A ma to sanno wo. Sohõ waŋ kaŋ ni ga ba ma ci, nga ka ci way subu fu ra no ni g'ay bay wala? Ay no ce no kaŋ ni talkataray ga bay. Oho, ni ci ni g'ay talkataray bay. Oho. To, yaadin ga. Yaadin ga, manti zama ay ka ce cindo se no ni ga sanni cindo salaŋ ay se. Ifo se boro kaŋ ni bay talkataray ra, ni ga ye ka ce ga? Wa si wo-ne te. Hay, ay te. Araŋ nooru koona, hay kulu kaŋ i ga ci araŋ ga cimi no. Araŋ ga day ne. Araŋ talkey mo, wo kaŋ i ga ci araŋ ga kulu manti cimi. Ay ka ceeci ni ga no me. Madalla. A mana to ma bari bata fo te se ga ne se way ma te ya-cine wala ma te ya-cine. Wala ni na feeji 16 zaban. Cimba, kaŋ ni na feeji 16 zaban, ni fongu ay ga? Wala ni n'ay no? Ifo ni ga hanse ay se? Manti Irkoy donton ka ne ni se nga ga ni no suba? Ni no a ga ni no suba? To, ko a ma ni no. Cimba, ma Irkoy bay fa. Ni no ga ne ma Irkoy bay. Wallahi sanni kaŋ ga fatta ni me ra, ma bay sanni kaŋ ga fatta ni me ra. Manti ay wo se. Ni no si a bay. Ni boŋ se. Ay ma ni no jaabi fo. D'ay si Irkoy bay. Irkoy kaŋ ni ga ne nga no, nga no ga ta boro ga. D'ay si Irkoy bay do a s'ay no. Wallahi yaadin no. O, ni ga Irkoy bay se no a na ni no. A se no a na ni. Ay wo si a bay kay mando wala? Koy sambu me da ni ga a bay. Ay si Irkoy bay. Mate no boro kaŋ boro ga bay, boro kaŋ boro si bay no ga ni no? Ni si a bay se no a si ni no. Yaadin no. Hay kulu mana araŋ ga jeebu kala Irkoy jaŋ ka bay. Wallahi araŋ mo yaadin no, nooru kooney. Hay kulu kaŋ i ga ci araŋ ga cimi no. I ne da araŋ du ma araŋ mo ga dinya Irkoy. Hala Irkoy no na araŋ no. Kayna waani kulu ga araŋ mooto no. Koy sambu me. Wallahi, boro fo si nga kayna kulu ɲe, ɲe. Wallahi, ni kayna ma ne to, Cimba. To, koy ce. Ay wo fondo day no ay gana. Ay na hã. Mafaari day ga kande ay. D'ay kom no, d'ay zay no, da haŋ kaŋ ay te, soobay koy Irkoy me. Zama ay wo miila, Cimba, kaŋ ba cin bine no ay na ni tunandi. Ni mana hima ma sanno wo ci ay se. Ay ga ne, ay ga miila day ka ne, ni ga ne candi day ga dira no. Wo kaŋ se ay mana ka ba da hinay no, zama ay bay kaŋ ni beeri nda feeji. Kaŋ day ka mo feeji, mana hima a ma sanni fo. Ni ka gar ma hunkuna ay kayna nda feeji wala? Wallahi ni bisa, ni gaabu nda feeji. Feeji 100. To, madalla. Feeji 100 sohõ da ni ba ni ziibo ra sohõ ni ga a ka. A nooro go ni se. Man waani a ce yaŋ me doŋ ni du a. Amma sohõ kaŋ sanni yaamo no ni kande. Ay mana kande sanni yaamo. Ma koy mo bora kaŋ na ni donton ay ga din. Ma ne bora se ay go soolante. Kaŋ ga ti. No, ma ay ga araŋ donton borey ga, araŋ ma ka ka borey sanni yaamo. To, tun ka soobay. Ay wo beeray. Ay ne ma tun ka soobay. Way. Ni bay jiiro kaŋ ay ga hayo wo cina ni se, Cimba. Rongome fo no ay mana te ni se hayo cina ra. Ni ga a bay, manti ni si a bay no, Cimba. Ni ga a bay. Ma day. Ay sinda cin, ay sinda zaari. Koy ci kwaara ra subu fu ra no ay goro, sohõ ay go suminci ra. A manti yaadin no. Nga day ni ga ba ma ci. A manti sanno ne. Subu fu ra no ay go. Koy. Subu fu ra no ay go. Wallahi cim bay ga fay. Da ifo no ay ga ci ni se? Ni se kulu ci ay se kaŋ ay si bay. A'a. Ni ga bay. Wo kaŋ ni ga bay da no ay ga bay ma ci ni se. Guna day cimba kaŋ Irkoy na ni no. Guna ni mana sogo nda borey. Ni mana gaabu nda borey. Ni mana Irkoy bay ga bisa borey. Ni mana Irkoy jarga zeeri kaŋ ni du arzaka, ni faham. Wallahi ni Irkoy bay da nin. Da may? Day sa bay a se. Kaŋ ni gonda arzaka ba? Nga mo no. Ay ne kaŋ ni gonda a se ba? Irkoy bay. Kay Irkoy se to kufun no di kuso. Soobay koy ka ni feeji ceeci. Wallahi koy. Za mo man booni. Wallahi ay bo ma ci, ay ga ci ni se. To ni ma foy baani. Da ni ga ba may no, ba ni mana no, ay ne ni ma foy baani. Fuwo cine wo kaŋ ni ga ay wow da ni se, ha dala kaŋ na fuwo cina. Miliyoŋ 3 boŋ no fuwo cina ay se, ay na ni bana ka ban. Da rongome mo. Da rongome wo-din no a te ni sanni me. Ay ni mana du marché, mate ni ga te ka jaŋ ka rongome te. Han kaŋ a ne ni na fuwo cina, han da ni si du, ni si du cine. Wallahi yaadin no. To tun ka soobay. Yaadin no. Koy, ay koy, ay ga koy cim. To, iri ma foy baani. Iri ma foy baani. Day wallahi ma bay kaŋ manti ni Irkoy jarga zeeri no kaŋ ni du ni arzako. A ga hin ga mo ga ta. To. A ga hin mo ga ay no mo. Ay, to koy. Kwa min no. Da ni ka kay za ka zeeri ka ta no, ni mo ma ka, ma tun kay za ka zeeri. A gem, a mana kay da ni nga me. Amma kaŋ ay go ga koy day ceeci Irkoy ga, Irkoy kaŋ ni no mo ga hin ga ay no me. Ni si manti ni no Irkoy ga ba wala? Goonga. Manti ni bay wo-din ga? Goonga. Manti da ni no mo ni si hin ga ganji wala? Madalla. Da ni no, hala day Irkoy ni no. Ni kambe arzaka wo, ay mo, ay ci mo, ni si ganji ma ci se. Hala day Irkoy ni no, nga no ni di ay ni kwaara. To, ma si ba tu ay se. Allahu akbar. Ni ga, wallahi yaadin no. Wallahi man ne kaŋ nooru koonu, hala da a ban ga te nooru, a si Irkoy bay. Ay ne. Sohõ ni si Irkoy bay. Midu. Wallahi ni te no, ni si Irkoy bay. Midu, ma so Midu. Ha, kay. Ifo no ni te ay se? Ni ka ka jingaray day, ya jingaray. Ay ne, ha. Ni ka ci jingaray, ni se ni ga ne Allahu akbar. Yaadin no. Kaŋ cimsi feeji mana kubay. Yaadin no. To, soobay koy te. Yaadin no. Manti cimsi feeji mana kubay. Nin wo ni koy ka kom no wala ifo? To, day zay ni ma, ni ma koy ci. Ay mo kaŋ sinda si koy zay. To, day zay no ma koy ci. Ay si koy zay mo, ay mo kaŋ sinda. To, iri ma foy baani. Iri ma foy da gomni. Wo kaŋ ni ba. Nga day no sanandi, wo kaŋ ni di. A'a, wo-ne mana ka ci ba, ay wo go koy. Tinni way. Tinni way. Ay ya nduɲɲa koyne haaga boro humburandi. Boro din haro. Boro din haro, i ma tun ka kin yar fu kin wow kin kaca, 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 kaca. Ay guna muraadu ra. Muraadu fo? A go, ay fo sa ma nga feejo day ka. Ne no a ka ga nga feejo ceeci. Way, nga ga ay bay subu fu ra, nga ka fuwo cina, ka nga ka cay masoŋo. Ay ne kaŋ ni goy masoŋ, cay ni ban no. Miliyoŋ 3 no ay na bana ka ka subu fuwo ay bugu. Ba ga ni bay da alwindi ra da, da Irkoy na boro no, Irkoy ka ni no nda ni ma cina. Da ga ni bay da alwindi ra da, munaficey ka samba. Ni na naŋ diiro. Munaficey ka samba, a ma ka kay wo. A ma koy, ay ne a ma koy ci i se. A ma koy ka ci i se. Ay wangu. Nga cina ay se, nga no rongoma te, ay ne ba fo da rongoma kaŋ ni te ay se. A cin ni se a ma ka ga i bagu. Iri borey, bora din ga haro. A cin ni se a ma ka ga ni bagu. Bora din ga haro. Ay ya mana ma wo-ne do. Hunkuna zaari bay kulu kaŋ se i di kayna. Kulu borey mo no ga to. Kulu borey mo no ga to, kala day munaafitaray. Haŋ kaŋ go ga bora kulu ganji hay fo. Hay kulu mana iri ganji hay fo kala hunkuna. Bora kaŋ gonda dala 100. Windo da feejey wo, almaney wo nga no to i se tooyaŋ do. Tinni way no ay ma deede ni se, ni di iri wo iri talaato me da me iri alhaazey da carey. Bora kaŋ gonda 1000, nga no ga 200 koyo kuta. Sanno me ne. Hawo mo no go ga iri kulu nakasandi ka ye ganda. Ba afo si Irkoy bay. Gonga, ngey day no ay go care se munaafitaray. To, wallahi. Da i di bora du nga arzaka kayna, i go a cire. Da i di bora du nga arzaka kayna, i go a cire, a go ga ni moto. To, Irkoy ga bora no nda nga arzaka, da Irkoy mo na bora no, nga mo ga du. Mate kaŋ Irkoy na bora no yaadin no, nga mo da Irkoy no a ga du. Irkoy ma ni no suuru, Irkoy ma ni no mo albarka, tun ka soobay koy ka ni goy te. Irkoy ka ni no mo koy ka soobay ka ŋwa mate kaŋ ni ga ba. Haŋ kaŋ munaafici di. Mate sanda mate? Harankim sohõ maana ay ya mana di soola kulu. Da mate ay na feeji fo day a go ga haw jardin. Hamidu bine, haran ni si konda a se Kimsi no? Nga ne sanda ay wane se, a ma si ne ni si konda a se fa. To, kala day da iri wane fa no iri ga ye ga no i se koyne. Ha, ay ma di i konda a se iri wane fa walla. Ay ya ay boŋ ganda i ma konda a se. Zama nga no gonda zanka yaŋ, da a mana du Kimsi, zankey ga a kankam. Iri boro hinka se ya, ba ni du ni ham kilo fo kande ga daŋ ay se frigo ra, da mo bi ga boy ga ay hari haawu. Ya ni ga arwaso ma ka koy ga a ceeci, may mana go. Arwaso? May gida go ga ni ce. Guna, ni ma koy jardin, ni ma guna feejo go ga haw. Ni ma sambu konda Miidu kwaara, ni ma, ni ne i haran Cimso no, ni ma. To. To, madalla, wo kaŋ ga boori no a me, may gida, iri boro hinka wo, iri sinda haŋ kaŋ ga iri sakulla, amma nga kaŋ gonda nga almayaali yaŋ, ni bay, zanka ma koy kay boro fo boŋ Kimsi han din, manti haŋ kaŋ ga kaanu boro se no. Iri wo, da iri du ba iri ham kilo 2 iri ga haabu a bisa. Manti boro kulu no ga wo-din bay. Ha, ay ya, ay boŋ ganda walla jiiri kulu da i ga ba a ma du Kimsi, iri wo ma si du, iri boro hinka. Iri boro hinka wo, iri sinda boro kaŋ ga iri sakulla, boro kaŋ gonda zanka no ni ga sakulla. Fanda ka. Ay, ay ka. Go ga haabu no. Awo. Ay ka ba ni na me ni wane suku suku nandi borey se. Za ga ni mana haabu kala sohõ kaŋ ni ga ne ni ma haabu. Ni nga no ni mana haabu. Ni ya za subo ka sohõ. Ay ya di day nango ziibi no ay mo go ga haabu. Ha, nga kaŋ go ga sanno cay ne za suba nga ifo no a go ga te? Ay. Day nangu kaŋ ay go kala day haabu. Ay no ga haabu a se. Za suba go ga haabu yaŋ te, sohõ kaŋ wayna koroŋ no a ga haabu ga sambu kirki, kirki, kirki. Ay saabu. Haabu yaŋ waati lokaci. Kuma gida ni fun kwaara ra ka. Ni fun kwaara ra, ni wo ni si waani boro fooyaŋ. Kaŋ ni fun kwaara ra. Ay ga ni fo, ifo no ni kande kaŋ se ay ga ni fo? Nga wo kay kande ifo no, ifo no ay kande ka no ifo. Nga wo a ga ni fo zama se ni kayna no se mo. Ni ma fatta susubo, ni ma ne ay se, ha, ni go ga koy kala day da ni ye ka. Ni ma ka ni kambe koonu. Zama ay ka kambe koonu se ni si ay fo. Ay si ni fo kay. Mate no ay ga te ga ni fo? Sinda taali. Ay ba ni, hari cindi kaŋ ay ga ni say te. Boro go goy ra jiiri 7, haraŋ ga tin jiiri iyyanta fa, man sotaray. Kaŋ feeji mana boŋ ni se, haraŋ no haya ga to ni se nangu kaŋ boro si du feejo. Safiyatu, ni na ni boŋ zeeri gurja ra me. Ifo se ay ga ay boŋ zeeri? Ay go ka. Ni mana ne kala jiiri 7, feeji go ga ka kala haraŋ. Isi yaadin ga mo, da ni gonda lakkal, ni hima ga bay kaŋ haray wo mo, haraŋ wo mo, kaŋ na wo-din te mo, hay fo go no, wala? Ifo no go no? Hari bisi mooru koonu ya, wala? Ifo no go no? Haŋ kaŋ no go no? Haŋ kaŋ go no, boro kulu ga a bay anduɲɲo ra. Hay kulu si no kala baani. Baani da no. Amma sanday mo go no, wala? Sanday. Ni bay mo, ya mo day si a te, haŋ kaŋ boro te jiiri 7 ya ni ga a te. I si haraŋ ya, da ni mana te ya. Da wayboro kaŋ gonda boŋ no, kaŋ gonda laasaabu, hay fo go ni boŋo ra, Safi. Ni hima ma bay ya mo si a te. Ya mo. Ifo se kaŋ ni ga ci yaadin? Feejiize follonka no ga mongo ni se haraŋ. Yaadin no. Haba. Ni bay kay da a mongo ni se haraŋ ka haya, a mana te ni se. Nangu kulu kaŋ, windi kulu kaŋ ra boro furo, feejey go ga hẽ. Ne ya da i ka ga mate araŋ go, sulum sulum, kala day day jinda hinne tun. Goroŋo si, hay fo si. Feeji hẽeni. Feeji me. Manci day feeji hẽeni. Windi kulu kaŋ ra ni furo sohõ, susubo ni fatta ni to ka sohõ, windi kulu kaŋ ra ni furo ni si ga ma feeji hẽeni. Bee. Ifo bee? Bee. Manci feejo hẽ. Feejo no a. Feejo no a me. Manci feeji hẽeni day. Ni sinda boŋ. I gonda boŋ. Wallahi araŋ si Irkoy bay. Ifo se wo? Wo kaŋ Zarmay te ya say mo no. I ne, i na adamayze kulu, hala day manci sanday no ka. To, wallahi ni si ni baako bay. To, danga sohõ ni ga ba ga ci ga ne ay si ba ni wane. Gaasa. Wala ga cim. Ay ga cim kay. Kulu kaŋ ni ga ba. Da manci yaadin Safiya, ay mana miila. Ba ay boŋo ra mana kay ga, kaŋ day ay feeji sabbu se. Ni ga hin ga sanney wo cine salaŋ ay se. Ay si salaŋ. Ay wala mana man no ni ga ne, ni ba ay ma koy ga hamta. Ni ga cim. Wallahi kulu kaŋ ni te ni ga cim. Manci ni ma wala gay ka? Ha? Ay ma wala. Sohõ sanno wo, sanni no kaŋ boro kaŋ gonda laasaabu hima ma salaŋ. A walla mana hagu. Ha? A walla mana hagu. Ay wo si araŋ gama ra day no. Ay wo si ba haŋ kaŋ ga. Jiirey wo kulu kaŋ ay ga feeji ihinza itaaci wi a se ne wo windo wo ra. Ifo sanni bi ga araŋ? Wallahi ni ga no ay go. Ifo se ni ga bara ay ga? Haŋ kaŋ se ay bara ni ga, ni ya gorŋo me koy day no. Oh, ifo se? Da ni ŋwa, ni ma tuusu. Ay wallahi mana ŋwa ga. Da manci yaadin, ay ma sohõ wallahi ni mana hima ma sanni cindo salaŋ ay se. Hunkuna se. Ni mana ne ni mana sohõ. Hunkuna se. Hunkuna se, ifo no ni hunkuna ya te? Ay jaŋ no. Jaŋ? Oho. Ni ba ay ra no? Jaŋay mo si, manci ga no a sintin. Ni ba ay ra day no ni jaŋa. Boro kaŋ go ga goy, ba boro kaŋ si goy si ne nga jaŋ, da a tun kay nga boŋ te boro. Sanku fa ni jiiri iyye ni mana sohõ taray ra, ma ne hari no ni ga ne ni jaŋ. Ay ne sohõ ni ga ay wo bumbo no feejo banda wala? Ni ne day no ay boŋ te boro. Danga ay manti boro no wala ifo? Ni ya boro no, amma day ni boŋ tara ni mana kaŋ za day kaŋ ni feejo mana ka kay ni kwaara. Sohõ nangu kulu kaŋ i gana, windi kulu kaŋ ra i gana no feeji go no. Ni wo ni kwaara feeji si no. Ay binde si ka goro ga cimsi fu kaŋ sinda feeji ra. Zama ay caley ga kay do Manso kwaara. Iri ma koy Manso kwaara. I ma ka ga garay hinne kala hawtu go gisi fu ra. Ni wo ni mana feeji day. Hawru sanni no ni te. I si boro fo a si mana du ba hawru wala? Zama ni wo ni du hawru. Boro kulu si no kaŋ si ne feejo ni te ni feejo ciine. Ni te boro fo hawru ciine, si te ni feejo ciine. Feeji ma mongu ni se. Ay ne sanno kaŋ zarmay ga ci cimi no wallahi. Ifo zarmay? I ne boro kulu si nga baako bay kala da sanday to nin. Sanday? Oho. Ifo sanday no ni ga? Sanday fo dumi no ni ga? Allahu akbar. Ni ga ci sanda kaŋ go ni ga. Day ka salaŋ mo. Ifo no gay ka ga salaŋ? Sanday kulu si ni ga. Ni si ba ma te day no, ni si ba ma te. Yaadin. Taray no sohõ ni ga te, amma kaŋ a te sohõ ga ne ni fuwo ra kay, ni si no ga te. May no ka goro? Ay wo si ka goro fu ra kaŋ sinda cimsi fa. Ni ma du ga bay wo-din ga. Kala mate no ni ga te se? Ay ga koy nangu kaŋ cimso go me. A go man ga? A go hunkuna cine nangu kaŋ ba nga go kulu a na nga feejo day kayandi. Ye ka a go neewo, cimsi ma ka ga te. Bora kulu go da ngey feejey i m'i wi. Boro kaŋ tun ga ka neewo ay do, feeji, ay caley ma ka, ham si, hay kulu si. Ifo no ay ga ka goro ga ne? Sohõ ifo no ay ga ba ay ma ni hã da, Safiya? Sohõ da ni koy, ifo no ni ga ne ni baaba kaŋ ni go ga ci wo, ifo no ni ga ne a se? Ifo day no ni koy ga ne a se sohõ? Ifo no ay ga ne baaba se? Za baaba di a ga bay day kaŋ haŋ kaŋ se ay ka. Ma ne cimsi ka si, mate mason se, ni mo ni ka ne wala? Oho me. Haawi si ni di? Ifo haawi no g'ay di? Haawi si ni di? Haawi wala s'ay di. Mate no haawo ga te g'ay di? Ni ya haawi si ni di kaŋ ni mana day. Ya koy ga ci i ma. Ay sinda hina no, Safiya. Ni sinda hina? Oho. Ni gonda hina ne ni si te. Ni gonda hina. Ay ma. Feeji folloŋ no mongo ni ga te ga. Ay na Irkoy ma suuru, Safiya. Ay ma. Ay saabu mo. Oho, me ni haŋ kaŋ se ni si ba ma te go ni se, amma feeji kay mana mongo ni se. Ni manso summaare, manso be. A mana mongo ay se. Nga no jiiri kulu no a te hala no a ga mongo ni se. Wo-din da no ni mana kay ga faham ga. Wo-din laasaabu da bumbo no si ni se. Laasaabu da ga ay se kay. Haŋ kaŋ naŋ ni koy ga bay kaŋ jiiri kulu ay ga a te. Day mana te haray, a haraŋ wo, mafaari go no. To, jiiri kulu ni go ga goy no kaŋ ni go ga te, haraŋ mo ni go ga goy, ifo no naŋ a mongo ni se? Lalle ni si hay fo bay, Safiya. Ay wallahi ga hay fo bay, ay si hay fo bay. Day si hay fo bay, sohõ da ni laasaabu no no. Mate se no ni ga te ga wo-din? Ay fo, ay wo si kusangu biira. A'a. Manti ni go koy fu no wala? Ni arma no ya. Ni ay wo si ka goro fu ra kaŋ sinda cimsi fa. To, koy nangu kaŋ cimso go, Safiya. A'a, ay go koy. Hunkuna nangu kaŋ boro baaba feejo go ga kay. Koy ay ma. Ay kaŋ kwaara sinda feeji soobay koy, Irkoy se ma naŋ ay ma du ay boŋ. Ni si salaŋ mo gay ka. Ni go ga ma mo haŋ kaŋ go ga te. Ay fo no ay ga ne? Ni si ne. Wo kaŋ a go ga ci wo cimi no. Ni si ni ga ne. Haba. Wallahi. Day sohõ nin day no, sohõ day da ni ga ba day ni ma feeji day koy konda i kwaara. Wayboro ize folloŋ no ka ga mo daabu boro se, ce folloŋ kaŋ boro mana cimsi sabbay ganda se. Ma daŋ i se hari mo. Zama da i bu sohõ ni baaba ga tun ay se da deeno da kosongo. Za nga ya mana di hay kulu anduɲɲa ra kaŋ to a se boro yaŋ go. Boro din cin dottijo hunkuna a ma ka ga to nangu kaŋ baaba ba cimsi ni ma jaŋa. Dottijo beeri. Ay fo yaŋ. Doobu wane no ay ga i no wala? Doobu kaŋ ni du kulu ma soobay ga daŋ i se. I si wo-din ga. Dooni Irkoy se ni boŋ zay ga yaadin, ni ma? Haŋ kaŋ si, si ka, ni ma wala? Hala kaŋ anniya si mo si te. Manti anniya ga si bo. Wallahi anniya ga si. Ay wo, batamu no-din, nga no. Mate no bora kulu go ga te ga du kaŋ ni wo si du? Mate no boro kulu go ga te ga du kaŋ ni wo ga jaŋ? Ay ne batamu no-din no furay ay boŋ. Ifo no ni go ni ga te? Doobu no ay go g'i no. Doobu no ni go ni g'i no, ha kaŋ i ne sinda bayray no ni ga no. Wallahi sinda bayray. Bayray kay sinda. Kay. Da boro ne bayray hatta si jaŋ ga beeri bo. Hara ne ni lakkal daŋ mango wo ga hay kaŋ araŋ taama taama no a ga hayyaŋ. Baaba, gorŋo fa ya sanda sinda baani fa. Sanda sinda baani. Fu day ay kwaara. Hay kulu si a ga, haray no a ga. Ay ka day no. A koy ga Cimsi ceeci. Cimsi feejo ceeciyaŋo do, a wiiza a mana du. Kaŋ a mana du, ay go ga salaŋ kulu a ne ay se, nga mana du se, zama ay ne Cimsi feejo se, ay ma jinay sambu. Ay, kociyo. Hey, ye ga kay. Hey. Bay ni haawu ni laru. Hey, kociyo beena ganda doŋ. Nin da ni kurɲe Cimsi feeji. Araŋ hundi hinka hinne. Ga ne zama ni mana du Cimso se. Hay se no Safin ga tun ga zaara kunkuni, bankaaray kunkuni, ga ne ni ga ka ga iri gande. Kociyo beena ganda doŋ ni na ni ɲa kubay. Day manti a ne ay ma dira no. Sohõ tilliyo da. Ni ga taari ni follo no, nga ne ay mana ne ni ɲa ma fatta. Sohõ da nin da ni ɲa na Cimsi sanni te ka ban. Nga ne ay mana ne ni ɲa ma fatta. Safi, da a ne ay ma fatta, mate no ay ga te? Safi. A mana ne ma fatta. Ye ni kwaara ni ma ya wala si no ke haawi ga care haawando. Sohõ Cimso hinne ma ganda ni ga tun ga zaara ku. Ay go. Ga ka ne windo ra. Ay go, ni ɲa go. Meehaw go. Ni baaba du ga kande ne. Ni mo ka Safi. Amma ka boŋ ni go ga iri jingaro te. Ga margu man ga wo ne. A'a, manti ne kay. A walla. Ni ga taari ni follo no. Ni follo no. Ni ga salaŋ a se ma go day ga koy. Ha? Wallahi, walla. Ay, Safi, wa koy ga goro nda suuru. Ay, mate no ay ga te ga koy goro a banda? Da bora sinda, ifo no ni na ma te? To, kaŋ a koy ga ceeci a mana du, ay mo mana bay hala a koy ga ceeci no. Yaadin ga, ay mana bay yaŋ ra no a te. Ni mana bay yaŋ ra no ifo te? Ay mana bay yaŋ ra no kaŋ a. Ni mana goro ga hangan. Ay go ga hã no me. Ay, ni ga may hã. Ay, ni mana goro ga hangan. Hãyaŋ no, fitina day no ni ga daŋ a se. Ma ne ma ka ga ni kurɲo sakulla yaama yaama Cimsi ma ganda. Cimso si. Hey, ma bisa ga soobay ga ye fu ni ma wala. Wala boro sinda boro ga Cimsi. May ga no ay go doŋ? Ay go, ni baaba go. Ni mo ma ye ga ni bankaaray ku ga ka ga tonton iri se ni. Ma tun ka ka taray. Wallahi ma tun ka ka taray. Kaŋ se iri si ban nango fa. Wallahi ay wo kay si hini. Iri si ban ne. Wallahi ay si hini. Ma bay iri boro taaco si ban fu folloŋ ko. Hey, ni waana naanu. Wallahi nda manti ay na Irkoy bay doŋ, araŋ na care kubay fonda ra. Ni nda Safi. Ni waana naanu walla. Bismillahir Rahmanir Rahim. Gayka? Ha? Ni go fuwo ra bo? Oh. Bay mo, hay kulu kaŋ go fuwo ra no a kulu margu margu, burkice burkice ga daŋ care. Ka dira wala? Oh. A sinda taali. Hari cindi a ga ne boro se say te. Zama ay mana di haŋ kaŋ a koy ka ci ngey kwaara. Ifo day no a koy ga ne? A koy ne Cimsi no si ni se no. Day wo-ne wo a ga hima nda haŋ kaŋ ga ci wala? A ga hima nda. Wo-ne boro ga ci? A walla ga hima nda, wayboro laalo kulu no ga ci. Ni ga ba haŋ kaŋ ay ga ba ni ga, Gayka? To. Manti ni ga Arzika kwaara bay? Oh. Arzika ne da yara ga nangu kaŋ mana ay na garey din cina. Oh. Nga ka donton ka ne i ka ga ta feeji. To. Oho. Ma tun, ma koy ma feejo ji. To. Ma konda i do. A sanni hinne se no ni ga tun ga feeji day ga konda i kwaara. Nga se ra no a ga donda ni me. Wayboro kayna no ga salaŋ boro se, boro ma sanno gana. Zanga sohõ ni wo a dabari ni se no. Manti dabari sanni no, Gayka. Dabari sanni no walla? Abada. Walla a dabari ni se. Tun day ga koy. Ay wo ga koy bo, manti ay si koy no. Konda a haawi no wo-din wo, ba a ma deede kura ra borey ma ma. Filaana fun fu, ifo se no a fun fu, i ma deeda te, nga day ga haaw. Tun koy feejo di ga konda i se. Ay walla ga konda, amma day a mana. Wo-din wo a haawi no me. To, ay go ga koy. A haawi no. Koy ka ni ma. To. Wo-din wo a haawi no. Sohõ da ni manti ay mayo kaŋ n'ay ka, ni n'ay naŋ Irkoy se. Ay sinda yaŋo boŋ. Ni haw baaba, ni ya wano haw ga te no. Ni wano di wano ay mana ta. Ni ya windi koy beeri no, hã ma koy anzuray koy ma jaŋ baaba. Windi kooni kulu afo no, i kulu me. Windi kooni kulu afo, i kulu me no i ga ŋwaayandi. Ay fo dangay boro fooyaŋ no. Ay si dangay borey ma ma. Ni ya kaŋ n'ay zuku. Ga ne mate? Ba cine i ga ay zuku. I ga dira nda borey. Za day kaŋ ni n'ay zuku borey ga ma. Manti boro go gusura ga no ni koy kay. Baani samay wala kubayni? Kubayni araŋ. Kubayni. Miidu ga ne i ma kande feejo. May? Miidu. Madalla. To. Meehaw ɲa ni seeda ga di haŋ kaŋ Irkoy ga te. Araŋ fo du naŋ kaŋ ni ne a feejo. Ha? Nin da Irkoy te sikka. To, nga ne. Ay ne nin da Irkoy te sikka. Da araŋ ga salaŋ, wa Irkoy do ba gisi. Hay boro cindi ga ne ay se ay te, nin dottijo. Wo kaŋ ni a te, nga no ni ga ne ni izo si te. Baaba, ni di wala iri du cimsi feeji wane? Ay ma ci araŋ se nin da ni ɲa. Da boro yaama kaŋ fuusu ga dira. A go ga haynay ŋwa. A si bay Irkoy no ga te. Hay kulu kaŋ boro ga te hunkuna zaaro ma ne da Irkoy ba. Ni ɲa kaŋ ga ni nga ga de ni bumbo. May waana araŋ na araŋ kulu. Araŋ wala ga jina. To. Kwaara mana koy ciya kaŋ kande feejo, wala a koy? A koy. Aha. Wallahi araŋ ga jina. To, Irkoy ma ni nga dabaro no munaadam kulu se. Zama da Irkoy na nga dabaro daŋ ni kamba ra, doŋ hunkuna zaaro si bisa nda nin ga. Sama Allah kalbaani. Sama Allah. Safi mo kaŋ fuusu ga ka. Hala day ni na bora hã. Boro day ga hangan ga di haŋ kaŋ no a ga te. Safi day no baabo go ga te ay boŋ ya, ay ga ne a ma kay, ay mo mana bay haŋ kaŋ ni ganda kurɲo daŋ care ra, hala a na zaaro yaŋ kunsum ga ka ga iri gande. Ma day Irkoy si. Wallahi. Safi wo, wallahi a sinda alhaali. Jingar waato kaŋ boro ga way kay, ay ga ma. Ba bora funu funu. Ni ay koy, ay mana kambe cabe ni ga. Safi sinda alhaali, a mana funu alhaali koy, alhaali kooni ga. Jaŋ baaba, jaŋ. A koy day no ga haya koy. To, wo-ne wo a mana bay hala Irkoy kand'a, ma kwaara ize ma bay kulu no ga ma windo sanni. Da day sanni ya te windo ra, boro kulu kaŋ go ga dira ga bisa no ga ma ra. Sanni day si te windo ra ga dangay. Hanya ya wallay farga fa feejo go day ga hayni ɲaŋo ŋwa. To, kopta day no a go ga du. Si hin ga haw. Wallahi kopta day no a go ga haw. Ay go hamburu hillay din ma say no. A walla ga nuku binde. Ni di gizo-gizo mayzo wo-ne dumi, hay kulu si a ra kala fotti. Wallahi alman wo-ne dumi futay no a ra. To. To. To, koy wala, fondo goy, fondo baani, Irkoy ma kande suuji nda gomni. Irkoy ma ni beerandi. Ani iri ga Miidu fo ni ma. Ma ne Miidu se ay go ga a fo ni ma. Kambu wando go ka ni ma. Fatta ga di feejo kaŋ i kande. O, a ma fondo goy. Ay go ga te a ma fatta ga di feejo kaŋ i kande. Feejo kaŋ i kande, ni ya si du feeji. Zama ni si ni boŋ te boro mo sanku ma hiiji ga fatta ne sanku ni feeji ma ka ga iri gande. Bora kaŋ feejo ka bumbo, ni bumbo mana bay hala a ga ka. Bora kaŋ du feejo bumbo mana bay hala a ga ka. Ay, wallahi si naŋ. Wallahi, da ni n'ay zuku ni ga di ay. Kande feejo, a jine ni si hin ga naŋ hala a ma dira. Kala a jine ma ka ga kay ne windo ganda ra ni ga borey kaynandi. A ga bay. Za hansi no ka ne da gwarŋo no ka ne kala da a ma. Za a di wo-ne Safi ga no a ga bay a go ɲaŋo ga. Za a di wo-ne. Boro si ta ga se. Zama a ga boro haawandi. Za a di wo-ne no a ga bay a go ɲaŋo ga. May ga hay? Ay. Oho me, nga day ga haaw. Sohõ koy ga gumo. Wallahi ku sohõ koy ga gumo ne ya si ɲuna ba suba. Ya baaba konda ka. Ngwaay, ngwaay walla. Hunkuna jingaro mana ba ku. Wallahi walla. To konda ka. Ngwaay, ngwaay walla. Kay yeesi wala haana ne. Yeesi man sanci ne. Irkoy m'iri daŋ yeesi tamey ra. Wala haana mo. Irkoy day m'iri cabe yeesi ya-cine. Day ya go ga ha hini ga no ya. To, bine wo kay si jaŋ ga tun bo, amma bine ma laasaabu waati kaŋ a ga tun. Oh, zama ne haw ɲa hay kulu kaŋ si si ka. Wo-din banda bay kulu ma te ni gaabo. Ha? Windo cine ra iri ma jaŋ feeji folloŋ. Baaba kay yeesi. Hey, yeesi man sanci ne, Irkoy m'iri cabe yeesi ya-cine. Amma safay ga sanni fo ci ni se, yeesi man sanci ne, meehaw. Ay wo ni di, ni day kay yeesi mana kay yeesi ay sintin koyne. Ni kurɲo ma haggoy nd'a. Ma koy soola ma ka ga soobay ka ye ni kwaara. Ay wiri wo, tilas kulu si ni ga. Ni ma wala? Ma haggoy nda ni kurɲo, nga no ga ni ton suba alkiyoma. Ga tiŋay sambu iri boŋ. Ka ga zunubi da ka da iri boŋ yaama yaamo. Hinna ma ize, ifo no a ga tuusu tuusu wo? Manti ni mana ne cimi kala ni ɲa kwaay si te ni se. Wallahi binde ni ɲa hima. Saba se fa. A saba se kay. Ma ze da ga ni na deedandi ga ta. To, wo kaŋ yeesi wala, Irkoy m'iri cabe yeesi ya-cine. Ni go windo ra hayo wo, ni bay haawi no, ha? Wallahi. Me haw to ay tak. To, araŋ ma si, hari wo, araŋ ma si no a si te. Hari wo boro ga si no day ma ne a si te. Amma ma ne cimi a si te. Amma ni hagu me. Sohõ ni no a, ni te ize goy. To. Safi, ni ma haŋ kaŋ ay ne wala? Safi? Mana ma ni baaba sanno no? Ay ma. Day fa ni go ga hanse koyne. Irkoy se kala ma tun ga koy ni kwaara. Anya ya hala ay ka koy kay yeesi. Kay yeesi, ni si ba Safi duma araŋ ma koy fu jina. A ga goy ga ba ga tun no, ni ga ne a ma dum ga fatta. A ma duma ma. Ga koy man ga? Ga hawo ka mo ay ga. Ha? Haawi, da haawi ga di da ga te. Wallahi don a sa te kay. To, na ma soobay koy fu. Ay si ma boro sanni no, da ga ma boro sanni. Ay si ba. Ay, Tahiru. Mate ni go? Ba ni Irkoy gonda ay muraadu. Tahiru faabay ga. Ay ga day ne bay kulu si no. Wallahi walla bay kulu si no. Faabay ga walla. Wallahi, walla ho day se no i za kaanu windi ra ya, wallahi. Ay go bisa ne no bo. Ay, hindi, ay Irkoy na ni boy kande. Ay humburu haŋ kaŋ dogon. Wallahi, humburu haŋ kaŋ Irkoy dogonandi. Ay ma zeeru wala? Oh. Ay, nin tam no. A'a. Ha ga ci boko. Ifo ma ne koyne, ha? Zamana taji fo no ka, war silaamay. Bismillah. Ey! Tahiru, di, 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 di. Feejo ga cindo, a ga gaabi no. Feejo go no. Ey! Tahiru, di, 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 di. Bismillah. Irkoy beeri, feejo kaŋ ay ga wi sorro hinza, kala biriyo ga, a ga ye ga tun. Iri borey zamani fo ra no ni furo wo, Irkoy beeri. Safi ɲa, meehaw ɲa, hay wa fatta ka. Wa ka araŋ kulu. Araŋ ya ma ka day. Ni di feejo kaŋ go ga kay? Sorro hinza ay ga feejo wi, a ma ye ga tun. To, da mate ga? Mate kaŋ no, manti bay kulu no, ko munaafifoy wo. Wallahi yaadin no. May ga ma naŋ kaŋ ize way tun ka fun fu ga ne cimsi folloŋ se? Cimsi folloŋ se. Zamani ga jaŋ ga bare iri boŋ. Walla ga bare. To, feejo no kay ya, ce hinza. Hey, iri bora, araŋ ma dabari barmay. Cimsi feeji mana to fun fu yaŋ. Arzaka kulu kaŋ ni kurɲe margu ni se no a ga margu. Zama araŋ boro hinka, me da me si bay wo kaŋ ga afo feeji. Wallahi, wallahi. Ay seeda ne ga goro. Tahiru, a mana te? To, araŋ ma araŋ boŋ te borey ga faham ga bay kaŋ koy fo kulu si kala Irkoy. Wallahi. Ay ya humburu haya de da. Kaŋ haya ga humburandi. To, wa wi. Ay, ifo no ay ga wi? Ay wo ka cin. A'a.